Bondia, fila fali mai iha Youth Conversation Podcast. Ha'u Zafni, sei hanesan host ba iha konversa ohin loron ne'e ho mana. Oinsá mana bele introdús mana nia an? Loron di'ak i obrigada barak ba konvite. Agradese, ha'u di'ak, i ha'u-nia naran Vi, Vi Caminha, hanesan na'in ba VNN Beauty Salon. Hanesan mana hatene tiha ona iha invitation letter ba iha mana, objetivu husi ita-nia podcast ida-ne'e, oinsá nu'udar joven iha foin-sa'e ida iha Timor, oinsá ita atu hasai nafatin ita-nia lian, atu fó ita-nia lian ba iha liuliu ba iha parte área business nian, para ita nafatin fó ita-nia lian ba enkoraja ba iha komunidade sira, liuliu ba ita-nia maluk joven sira, para oinsá sira mós bele la'o tuir saida maka ita halo. Entaun tuir fali mai, karik ha'u bele husu mana atividade saida de'it maka mana agora halo iha mana ninia business. Ha'u hanesan na'in ba VNN Beauty Salon. Iha ne'e, ha'u mós hanesan makeup artist. I ha'u mós hanesan hair stylist. No mós iha VNM, na'in ba VNM, la'ós ha'u de'it, maibé ha'u no mós ha'u-nia alin. Iha ne'ebá, ha'u iha área fuuk no makeup nian, i ha'u-nia alin iha área liman kukun no mós ain kukun, iha ne'ebá ami mós fó ona hanesan oportunidade ba ita-nia maluk feto sira servisu iha ne'ebá. Agora daudaun hamutuk na'in neen, i espera ba oin bele aumenta tan. Di'ak maluk sira, ne'e mak hanesan introdusaun badak husi mana Vi Caminha. Mana Vi Caminha ninia beauty salon hahú iha, se la sala iha 2022, sin. Sin. Signifika la'o tiha ona kuaze tinan rua resin, tama ba iha tinan rua ne'e loos. Ohin introdusaun badak husi mana Vi Caminha nia business, ha'u hanoin interesante loos, tanba mana mós hanesan foin-sa'e ida ne'ebé maka bele fó mós servisu ba iha maluk feto sira iha Vi Caminha, ema sira ne'ebé servisu ne'ebá kuaze feto. Sin, sin, kuaze feto hotu. Tanba ne'e baibain ema dehan katak liuliu esplorasaun feto ne'e kontinua beibeik, mais bainhira ita iha vontade atu halo buat ruma para ekonomikamente independente, ha'u hanoin katak ida-ne'e mós dalan ida ne'ebé maka bele hatudu ba sosiedade katak feto bele moris ho ninia kapasidade, ho nia vontade ne'ebé maka iha. Ne'ebé ha'u hanoin bainhira ita ko'alia kona-ba igualdade jéneru, ita labele hanoin de'it katak luta ba iha igualdade jéneru ne'e atu tuur iha parlamentu, ka atu tuur iha office ka kantor ne'ebé maka atu iha podér bele lidera, maibé mós bainhira feto ida boot foti vontade hanesan bele loke ninia business ho vontade rasik bele loke hanesan ne'e, ha'u hanoin katak ida-ne'e di'ak loos bele kontribui ba iha liuliu oinsá atu hamenus sosiedade nia mentalidade sira ne'ebé maka sempre halo esplorasaun ba iha feto sira. Sin. Hanoin iha pergunta tuir fali mai, karik ami bele hatene mais ou menus antes mana hahú, iha razaun saida maka, razaun ka motivu saida maka ba mana hodi harii mana nia negósiu ida-ne'e? Sin, além de haree hotu ba nesesidade, ha'u mós haree hotu ba iha tempu agora, hanesan dezempregu barak, i ha'u mós, liuhusi ne'e ha'u mós sai hanesan motivasaun ida mai ha'u atu nune'e bele loke mós kampu de traballu ba ha'u-nia an, no mós ba feto maluk sira seluk. I antes ne'e ha'u mós servisu ona iha fatin balu, hanesan média, hanesan restaurante, sai hanesan bartender, maibé kona-ba beauty ne'e hanesan hobby ida ne'ebé ha'u gosta, i no agora daudaun bele sai hanesan ha'u-nia profisaun, i ha'u mós bele sai hanesan mós bisnis ida ne'ebé bele ajuda mós ita-nia feto maluk. Oh, entaun, motivu prinsipál husi mana loke beauty salon ne'e tanba hakarak atu kria mós kampu traballu ba iha ita-nia maluk sira, em prinsípiu ba iha kolega feto sira. Sin, sin. Ida-ne'e mak hanesan razaun prinsipál ne'ebé maka mana loke ba iha beauty salon ne'e. Karik mana durante mana ninia negósiu, dezafiu saida de'it maka mana hasoru iha inísiu mana ninia negósiu ne'e? No depois hahú tiha ona mós, mais ou menus agora daudaun, dezafiu saida maka mana enfrenta? Dezafiu ne'ebé ha'u enfrenta husi inísiu mak hanesan, tanba ha'u hahú inísiu ne'e husi 2017, ha'u hahú husi estúdiu ki'ik. I iha momentu ne'ebá dezafiu ne'ebé ha'u hasoru mak hanesan produtu sira-ne'e, tanba hanesan ita hatene, hanesan ita Timor, seidauk iha, iha momentu ne'ebá iha ona fatin ne'ebé fa'an kosmétika sira-ne'e, maibé seidauk hanesan, kualidade seidauk hanesan agora. I iha tempu agora, dezafiu ne'ebé mak ami hasoru, momentu ne'ebé agora ha'u loke ona salon, ne'e mak hanesan rekursu umanu. Oke. Tanba, ya, iha barak mós, ami mós la'ós fó oportunidade ba ema ne'ebé esperiénsia iha, maibé ami fó oportunidade mós ba maluk sira ne'ebé seidauk iha koñesimentu iha área beauty nian. I ami koko para atu hafahe ami-nia esperiénsia, ami-nia matenek, ami-nia koñesimentu ba sira. Entaun, antes ne'e mana iha kursu ruma kona-ba makeup nian mak loke ka, mana aprende de'it husi plataforma ruma ka, husi kolega ruma ka, oinsá? Antes ne'e, ha'u hahú, ha'u aprende rasik. Ha'u aprende husi social media, ha'u aprende husi YouTube, tutorial sira-ne'e. I agora, kursu ha'u foin mak foti iha tinan kotuk. Oke. Iha Timor duni, ami iha mentor ida husi Jakarta mak mai fó hanorin ami ne'e. So like, harus kamu kesini. Entaun, ita-boot sira-nia produtu ka sasán ne'ebé maka hodi halo makeup ba ema sira-ne'e importa husi, mais ou menus husi nasaun ne'ebé ka iha rai-laran de'it? Hanesan ita hatene, ita-nia indústria iha Timor. Timor nian seidauk iha, kona-ba kosmétika seidauk iha. Maibé sasán sira ne'ebé ami uza, maioria ami hatama husi Indonézia, no mós husi UK, husi Inglaterra. Oke. Sin, sin, sin. Entaun, mana iha koneksaun mós iha Jakarta, iha UK, no iha nasaun sira seluk ne'ebé mak mana iha koneksaun para atu importa produtu sira ba iha makeup nian, mai iha mana nia fatin. Sin, sin. Ha'u rona mós dehan mana iha tan ona estúdiu ki'ik ba iha Beauty, DM Beauty Salon nian. Hanoin ida-ne'e mós, iha ne'ebá, mais ou menus, ema na'in hira mak servisu iha ne'ebá, no razaun saida maka mana loke tan iha estúdiu ba iha Beauty Salon ne'e? Iha tinan kotuk, 2023, ami loke fali fatin ki'ik ida, VNM Beauty Studio, Brow Studio, espesiál ba matan-fulun nian. Tanba ha'u foin mak foti kursu matan-fulun tinan kotuk iha Indonézia. Fó razaun ami loke fali estúdiu ki'ik ne'e tanba fatin VNM, espasu mak la to'o, i fatin ne'ebé mak ami atu uza ba eyebrow nian ne'e presiza fatin ne'ebé hakmatek, tanba ami mós labele loke iha salon laran tanba ami-nia fatin sempre, kliente sempre barak mak bá tama, ne'ebé ami deside hodi loke fila fali fatin ki'ik. Oke. Khusus ba eyebrow nian. Ne'ebé ha'u hanoin maluk sira ne'ebé mak matan-fulun mahar hanesan ha'u, no hakarak atu garante ita-boot sira-nia kualidade bonita, keta haluha nafatin bá vizita VM Beauty Salon nian. Atu nune'e husi maneira hirak ne'e mós ita suporta ita-nia produtu lokál sira ka ita-nia joven sira ne'ebé maka ho ninia vontade hodi haree nia negósiu, ita nafatin suporta sira nune'e sira bele kontinua nafatin iha futuru. Hanoin tuir fali mai, mana karik iha ita-nia konversa ohin buat barak loos ne'ebé maka mana share. Hanoin katak buat hirak ne'e, liuhusi plataforma podcast ida-ne'e bele fó motivasaun ba ita-nia maluk sira, liuliu ba kolega feto sira, no mós sé de'it ne'ebé mak iha vontade atu harii nia negósiu, ne'ebé tuir fali mai karik mana iha liafuan enkorajamentu ruma ka motivasaun ruma ne'ebé maka bele hato'o ba ita-nia kolega joven sira, atu nune'e sira mós bele hahú sira-nia negósiu, wainhira rona mensajen ruma ka motivasaun ruma husi mana. Ha'u-nia mensajen ba joven sira iha liur, iha ita-nia rai-laran. Ha'u-nia mensajen mak labele ta'uk atu foti risku, i duni nafatin imi-nia mehi, tanba mehi ne'ebé mak mosu iha ita-nia hanoin, ne'e hanesan la'ós atu mosu derrepente de'it, ne'e pasti iha razaun Ida mak mehi ne'e hodi bele mosu, ne'ebé husu ba ita hotu-hotu atu duni ita-nia mehi, tenke sai hanesan joven ida ne'ebé kriativu, brani, i no mós sai ita-nia an rasik, sai hanesan ita-nia an rasik. Ourself. Ya, sin, klaru. Maluk sira, hanesan mana ko'alia ona katak atu di'ak liu ne'e, nu'udar feto ida ita tenke independentemente ho ita-nia ekonomikamente, atu nune'e bainhira ema sempre esplorasaun ne'e ninia esplorasaun aumenta beibeik iha sosiedade, iha família, hanoin katak di'ak atu feto sira ho independentemente buka osan ho kualkér maneira ne'ebé maka ita bele. Entaun, mana, ita hatene katak iha dia 8 de março ne'e ita sei selebra Loron Internasionál Feto nian, ne'ebé maka iha momentu hanesan nu'udar ita feto, hanesan feto, ita hakarak atu espresa liuliu hanesan progresu ruma ne'ebé maka ita halo ona ka mehi balun ne'ebé maka ita iha hakarak atu luta ba, iha momentu hanesan 8 de março ne'e feto iha mundu tomak, liuliu sosiedade hotu-hotu hakarak atu internasionalmente atu selebra loron ida-ne'e. Ne'ebé iha tema ida ba iha tinan ida-ne'e nian, iha ne'ebá investe ba iha feto, hahú ho nia progresu, se ha'u la sala hanesan ne'ebá. Ne'ebé tuir karik ho mana nia opiniaun oinsá ho tema ida-ne'e? Loron Feto Internasionál, loron feto ne'ebé monu iha dia 8 de março agora, sai hanesan reminder ida ba ita hotu-hotu, atu nune'e ita bele selebra ita-nia feto maluk ne'ebé mak luta iha parte barak, iha sosiál, sosiedade, polítika, sin, sosiál, polítika, edukasaun, ekonomikamente, la haluha atu ita fó nafatin espasu ba ita-nia feto maluk sira hotu iha área ne'ebé-ne'ebé de'it, atu nune'e ita bele hanesan independente. Independente, sin. Sin. Entaun, mana nia opiniaun ba iha? Sin, sin, sin. Atu nune'e ita bele fó espasu seguru ba ita-nia feto maluk sira hodi hala'o atividade saida-saida de'it ne'ebé mak sira. Oke. Importante liu espasu seguru ida hanesan iha Timor karik, ita ne'ebé moris sistema patriarkál, iha ne'ebé hanesan buat hotu sensitivu ba feto, iha ne'ebé hotu-hotu hateke feto katak feto ne'e hanesan frájil ka feto fraku, sosiedade ne'e hateke hanesan ne'e, maibé na realidade ita la hanesan ne'ebá. Ne'ebé importante atu ita nafatin luta iha parte hotu-hotu, liuliu oinsá ita luta iha ita-nia família, no luta mós oinsá atu kontribui ba iha ita-nia sosiedade nian. Ne'ebé hanoin maluk sira, mana B Caminha ninia opiniaun ba iha tema, ba iha Loron Internasionál Feto iha tinan ida-ne'e nian mak ohin ita-boot sira rona ona. Ne'ebé keta haluha, ita hotu-hotu nafatin luta iha ita-nia prosesu sira hotu ka iha ita-nia espasu sira hotu, kria espasu seguru uluk ba ita-nia an, antes ita kria espasu mós ba ita-nia maluk sira seluk. Karik mana, antes remata ita-nia konversa ne'e, iha mensajen ruma ne'ebé maka hakarak atu hato'o ba iha ita-nia maluk sira, liu ba iha públika, liuhusi plataforma podcast ida-ne'e? Ha'u-nia mensajen mak hanesan feto ida, ha'u husu ba ita hotu-hotu atu koko atu sai kriativu nafatin, duni nafatin ita-nia mehi, i koko mós ajuda ita-nia feto maluk sira ne'ebé besik-besik ita ne'ebé presiza servisu ou presiza saida-saida, koko atu hafae ita-nia koñesimentu iha área saida-saida de'it, i husu mós ba ita hotu atu duni ita-nia mehi, la haluha husu ba joven sira atu koko atu duni tuir fatin ita-nia mehi, ha'u sente hanesan ne'e de'it. Oke, di'ak mana, obrigada barak ba mensajen furak ida-ne'e. Hanoin katak liuhusi mensajen ida-ne'e mós bele loke dalan ba ita-nia maluk sira seluk. Hanoin mana nia mensajen ida-ne'e motiva tebes ita. Liuliu atu hamenus diskriminasaun sira iha família, iha fatin ne'ebé ita bá, hanoin katak ita mós luta ba iha ita-nia mehi sira ka luta ba iha saida maka ita hakarak atu nune'e Bainhira ita independentemente ekonomikamente, nu'udar feto, hanesan feto ida, hanoin ida-ne'e dalan ida ne'ebé di'ak atu bele luta ba iha diskriminasaun sira, ka hamenus diskriminasaun sira iha ita-nia família no ema hirak ne'ebé maka ita hamutuk. Ne'ebé hanoin hanesan ne'e ita-nia konversa ba loron ohin iha podcast Youth Conversation nian mak to'o iha ne'e. Obrigada barak.